Atu cu kan caan hi ka hin PowerPoint an kan kah piak ko lai dah ka ti. Kanmah le kan chan cio te ah khan caan hman khawh kha i zuam hram hna usih tiah kan in sawm ṭhan hna. Atu cu Baibal relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk hna lai. Thlacam tu kha hika hmun ah kai ding in kan in sawm. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei in kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Thla kan cam hna lai. A si ahcun Bawipa sunparnak caah Keimah nih Hallelujah voi sarih in Bawipa thangṭhatnak ka van pek lai. Cun nanmah nih Bawipa ṭihzahnak tein keimah nih Hallelujah ka van ti lai i nanmah nih Amen ti tein tuzan caan ah hin Pathian sunparnak kan pek lai i Pathian thangṭhatnak kan pek ta lai i hramthok thlacam kan thlacam ding ah kan dihlak te kan dir lai i Bawipa sunparnak kan pek ta lai. Keimah nih Hallelujah voi sarih ka van au lai, nanmah nih Amen ti te khan nan man ka ti piak te lai mu. Hallelujah. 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 Bawipa kan in thangṭhat. Hallelujah kan Pathian Bawipa, na fale kan cu Aibur te fa na fale kan cung Bawipa na ṭhat zia hi Bawipa kan i lawm tuk hringhran kan Pathian. Bawipa ka kip hmun kip i ummi Aibur te fa Bawipa dam le lawm tein lam na kan hruai i Bawipa hi vialte zong hi Bawipa nangmah na thluachuahnak a si ka pa. Kan umnak kip cio pa Thlarau Thianghlim kanmah pumpak nun cio ar kan umpi law kan telpi law kan chan chung te ah hin Bawipa thar in a hram thok lai dong tiang nangmah nih ra kan umpi law lam kan hruai ko tiin na fale kan nunnak vialte le kan chan program vialte na kut chung ah bim Bawipa Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Sorry, tunai kha ka vun philh sual i kan fale kha praise and worship satu dingah kan in sawm hna. Na man in nan kan hruai lai. Sias na dir khomi kan zapi tin van dir hna selaw. Tuzaan zongah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan sanh ṭhan tu Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan ba hna maw? Nan ba lo te. Sia cun Bawipa thangṭhatnak ah kan zapi tein thlarau le biatak temin Bawipa kan rang thangṭhat hna lai. Hello. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak. Zungzal na min thangṭhat si ko seh. Zungzal na min Thangṭhat si ko. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Ka thlir bu in Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Zungzal tling cang seh. Zungzal nangmah kan herh. Zungzal nangmah kan herh, nun ṭha Bawipa, tukforh ka in tikah a ka tei lo. Kan herh ko kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Bawipa nih sunparnak co seh kan ṭhun hna lai. Nangfah tein ka palh lengmang, ka phil lengmang, ka ran tuk ruang ti. Chok khawhnak caan ah khan kan fale pahnih ma pathum hrawng ma volunteer in rak kan bawm te u timi kha sawm kan in duh hna. Hmasa bik ah tuzan zan zong Caan ṭha a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. I nizan ah khan tlawmpal te kan kan hrelh cu si loin kan mino le rian a kan bawmtu kha hika hin biakinn lei ṭawn chun ni tlak hlan in blue ṭin a dangdang vialte kha bawlung puai he zophei zeilo he a sin tein he tiah an kan zuampiak i chun ni tlak te an tuah. Kha lio ah khan kanmah nih hika kan rak dir lio ah khan anmah kha an um ṭhan lomi hna khan um tikah khan kan rak hrelhtu si lo khan tuzan a caan um ko rih tiah kan rak chim lo tu kha si. Caan ṭha caan sunglawi hi ca hin khuami ca nan kan pekmi nan cungah kan i lawm tuk tiah kan mino le nan cungah pumpak pakhat cu nan cung kan i lawm tuk tiah lunglawmnak bia kan rak chim. Cun a pahnihnak ah tunai ka chim cang bantuk te khan nizan kan than lo lomi rawl ei cam ti tiang lawng kha kan ti tikah khan kha khan hika i kan chung le kan nuzua le kan ti lai maw hika rawl ei ṭem hna kha nanmah zong ti kha rachim kan rak tlor rua sinatein kan rak thanmi kha cu kan dihlak ca kan ruak panga in paruk tiang timi te lawng kha kan rak ti rua zong kha a rua zian nan bang kan thiam caan caah kan i lawm. Cun hika hin kan u Vekṭha zong hi hlan kan deuh khan phone ka hin a phan ti le cangka te kan chawnh na khan nizan cu zeilo ah khan kan chim cang sinain kha kha kir ṭhan colh lai an kan ti tikah khan amah kha caan kha kan vun tenh than lo sihmanhsehlaw Bawipa khuakhan cu a ṭha tuk hringhran kan caah a rak kan thlahpiak ṭhan i tuzan te zongah hika hmun ah ka nu le he biaku te he ka hin rak um i hi chan te ah a rak kan tenh ṭhan khawh caah hin a cungah kan i lawm tuk timi kha lunglawmhnak bia vun chim ka duh i kan hrelh sualmi um si ahcun a hnu zong kan vun than ṭhan te lai i hika hin caan sau deuh vun kal ding si caah thong ka thang kho to cu hi vial si nan cungah kaa lawm. Cia cun thla cam hna usih. Maw Bawipa le kan Pathian, a hmaisa bik kan min thianghlim cu thangṭhat si ko seh. Vancung ah na duhnak a tlin bantukin hi vawlei cung ah na dawtmi fa kan cung zong ah hin na duhnak tlinter ko sawh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran ko. Atu zan hrimhrim zongah na dawtmi fanu fapa le vialte nangmah an thangṭhattu hna nih kan pum lawng si loin na kan pek ciami chaw le va na sinak kan rak put ṭhan. Bawipa kan cohlan piak ko sawh. Petu na dawtmi fanu fapa vialte an cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Nitin kan lennak leitung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforhnak kan ing ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre thei vansan nak phun kip le a caan caan ah cu takpum dam lo nakin Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanh sehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thawng ah kan tla tawn. Leitung ngei le chia chaw le va takpum sanomnak phunkim hna le a caan caan ah cun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanh sehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiang i kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanh sehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Bawipa nih thluachuah in pek seh. Mi nih pakhat tein kai lawmhnak a chim ta lai mu zaangfahnak ten. Nan nu Indiana ah hin kum ruk leng ka vun um ve cang le nan pi hi tu Christmas hi CV nan tuahmi hi atu voi hnihnak ma si atu voi thumnak rak ka phak ve cang. Nan thluachuah nan laksawng tu kha kan nu kan pi a simi tiin nan vun ka hrawmmi nan thluachuah lawng kha ka vun hmuh tawn i nan sinah ka vun i tel kho bal lo. Le kum khat hnu kum khat in tar lei kan ti cu atu 70 cung ka kai cang i khi atu kum le bang hna cu a leng chuah ka huam hrim hrim lo. Khi kha le ve kan khua i mi nih 40 50 hrawng mong khi mah kan kan hawikom da te te nih a zei kan ti hnga ve rak kan leng ta u an ti ahhin ka kal kho bal lo, ka kal huam lo. Ka kal huam zat i khi ka tha zong cu ka nei ve ti lo. Cun inn ah ka um tuk tikah khin a leng chuah duhnak thinlung khi ka nei ti lo. Inn um lawnglawng ṭhut lawnglawng kha ka duh cang i atu mah hika i CV zong hi zeitik hmanh ah nan sinah hin ka mang hmanh ah in ka ra kho lai timi hi kai tuak lo. Ruah lo pe Nicholas pa kha anmah an nu kha tlangpi si le tlangpi lei mi nih khan e kha Nicholas pa zei kan ting ha music tum te ki tum na kan bom ta lai ti khan an vun chon la an CV um ve ma ka hin e ti lama kha kan kal lai ti khan i tim le khat ti ti bak khin a keimah kha na kal lai ti kha sala an ka tim ve ka huam lo e ka kal lai lo ka ti le Nikolai pa nih khan na huam lo zong na kal lai na huam zong na kal lai ti le ah ma cu na huam zong na kal lai na huam lo ka huam lo ti bu na kal lai ti cu ve zei kan ting ha ka kal lai lo hi ka ti la na kal lai a ti khin a ka ti peng asia cun nan thil a tlau ding hna um sual hnga maw nan thil hna a tlau ding hna ve ka vei sual la nan thil hna kha rak zo tlau ding ma ma cu i phur u ka ti la a a tlau zong tlau lo zong nai na na kal ṭhiam la te kha ta la a cu bantuk bia cu ka ti le ka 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 thin kha hung pa a ha ha asinatein ti nizan kan rat tiang ah cun thil zong a kai tim duh lo ka ve khoi na thil te ta um lo ma tin ka kal ko lai ka ti ai zia cu ti a zan khat ria cu zei thla thil phur cu hau le ka ti le thil nai phur la cu rak um ko an ka ti ṭheo la ka ti le khati bu kha min ko an pi le a vei ka vun rat ahcun kai lawm tuk ning hi ti nan sinah zahan ka vun phak tikah khan cun ka ra lo dengmang voi maw bawipa tin kai chiar tuk ning hi na duh zong duh lo zong na kal an timi ka thin hunnak kha kai lawm tuk maw bawipa na ka dawt tuk ruangah si ma kha kha ka fale nih hin zei dah mah hi an nih tu an ka ruahnak ah cun mah hi khoika hmanh a kal huam lomi a thluak hman ti lo ti khin an ka ruah cang ko cu a thluak a hman ka fim tuk ning la ka thluak hman tuk ning hi ma ka ka tha va thu tu ki ku huam ti lomi ka si. Aibur khua ca hin thluachuah hal zungzal mi si. A fale ca lawng ah thluachuah hal lo. Aibur khuami kan ca thluachuah kan hmuhnak ca ding ah hin thla cam zungzal mi si. Pathian thong ah Aibur hi ti kan ave ah Aibur khuami ahohmanh a kan fak lomi an um lo. Aibur cu lumhu zi zong siasa zi zong a thiam bik an si. Pathian zong a ṭi bik. Pathian a theimi an si. A fel zong an fel. Mifim zong an tam timi khi ka rak theih tawn le mah cucu zei ruangah kan pu sakhong thluachuah a rak kan hal piakmi kha ka philh lo. Atu hi mu ve ah anmah zong an vun i pum le kan pu chate ka fale nan hmu la lo pe sarih a sang lai ka ti ah Laimi mah bantuk a tung sang mi ka atu an um bal lo. A tung hna mirang hlan lio a muisam zong hlan lio mirang da ko lo cu a tung khi khi chan bak khi sila vei an nun a ṭha tuk a rak i tangdor tuk le a fale zong hi a tu le zong hi an ṭhu san tuk thluachuan hmu tuk. Pathian nih kan Zophei ca lawng ah silo Aibur ca lawng ah silo kan Laimi ca hrimhrim lawng ah silo kan Kawlram pumpi ca tiang in Bawipa nih a cawisan mi hna an si. Zei ruangah kan pu i Pathian a rak ṭihnak thlaici kha a fale zong nih an zun lawng nih an zun lo Aibur khuami zong nih kan zun ve. Mah ca cun kei cu ka thinlung ah hin annih hi siangpahrang an si timi khi ka thinlung ah um zungzal. Pathian nih dawk a hleice thim hna cu ka pu ka, ka pu bantuk khan a pa a, a fale hi an ngan lo a, a, a pa an can lo ani cu a tung san ning hi ti khi ti khin da ko kan zo cu le Aibur pastor kan nei hlan ah amah kha kan ngakchia lo pastor a kan ṭuan piak mi si a kan hruaitu si hlan lio minung si sela ti hlan lio atu chan si sela prophet si bia hna a phun mi ka philh khawh lomi ka ngakchia sanatein ka philh khawh lomi hmailei cu mu ka fale ngakchia tete zong nih hin vei ah fa an rak fa an va fa an nei lai ma chan khan kan phan te lai ti vei nih hin cun hi Sui pa hi ka u Sui pa hi ama ama nih hin cun kan pu kong cu ama zong nih a thei tuk lai ma ka kha ka philh khawh lomi cu Aibur thluachuah kan co tuk caah khin ti atu tiang ah hin Aibur Pathian nih thluachuah kan pek thluachuah kan co tuk caah khin amah kha ka philh khawh lo i amah zong hi amah thong Aibur ma ti hin Pathian nih thluachuah kan pek timi khi kai lom tuk zahan kan hmu hna kai kai lom tuk tu chun zong he kha pum lo in kan kal ah kan ti le e ti kan i tim kan i tim le a kan i pum ta ko la kan ti hoi le pum ti min kan kal pi ti hna la kan ti hoi le ko la a ti min ma kan chuah pi hoi la ma asalo le di tiang ma kan um pi la ti mi kha atu zong kai fiang re lo an ma zong an ra la ra lo zong ka hmu hna lo la be Eh, Bawipa ṭha tu ka fale nanmah ka sin ka phak tikah hin Pathian nih zeizong vialte kan caah a ṭha in khua khan dih. Nanmah kan hmuh hna caah hin kan hna ngam tu kan nih cu thaizing kip tu thlan lei a kal ding kan si cang. Kan nunnak zabok te lawng a tang cang. Mah caah cun atu kan hmuhmi hna hi kai lunghmui tuk. Hmailei ah hin hi bantuk hi caan ṭha hi i tonnak hi Bawipa nih ka ser ṭhan piak ko seh ti salu ka thah. Ka Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Mm. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maw zungzal a nungmi siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi, Pathian a hmasa bik ah upatnak vialte kan vun in pek, thangṭhatnak vialte kan vun in pek. Maw lianngan bik Bawipa Khrih na min thiang hi vial cu lawmnak chim bu in na sinah thla ka cam Pathian. Amen. Ngei lo. mi ca hruphung a si. Judah mi hna ca tluknak phung a si. Siseh kham lio mi kan nih misual mi kan caah cun vailamtah cu kan rimhmuinak a si. Vailamtah ka nunnak, vailamtah ka luatnak, vailamtah ka thiamconak a si. Pathian le misual remnak cu vailamtah lawng a si. Vailamtah cu misual hei ka damnak. Vailamtah cu misual hei ka damnak. Hi bantuk can ṭha can sunglawi kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Kum hnih dan ah kan tuahmi kha atu kum hi kum thumnak ah a vun cang i a sunglawi khun hringhran timi kha hmasa ah vun chim ka duh. Atu hi dawtnak nun tin tlangtar khan kan tuah pek i hi chungah hin minute pahra te lawng tiakha ti si hoi. Minung hi minung panga kan si minute 50 kal lai. Cucaah cun minute pahra ah hin dawtnak kong hi vun chim dih ding ah khin dawtnak nun timi hi kaa foih lai lo. Zeicahtiah keimah nakin a thiam deuhmi lawngte dawtnak nun timi cu nan si ko nan thiam deuh dih ko lai. Zeicahtiah kan thei bik kan theimi a tam bikmi hi zei dah si ti ahcun kan ngakchia tein dawtnak nun timi hi a tam bik kan rak theimi a si timi kha ahohmanh nih el awk ṭha lo. Cucaah cun kan rak theimi a tam bikmi chung i kan tuak khawh lo taktakmi dawtnak nun a rak si hoi. Cucaah cun Baibal chungah tlangṭhial khawhnak zumnak hman ngei law dawtnak na ngei lo ahcun pakpalawng a si ko a ti fawn i cucaah cun dawtnak nun timi hi a biapi taktakmi a si fawn. Cu dawtnak nung cu minung lei kap in atu hi cu nazia nan ka chiah piak lai lo mu biahmai ṭhi ka vun chim mi si thawngṭha chim zong kha um fawn lo i mu tu zan hi cucaah cun keimah nih nazi khi ka zoh piak cang u ka ti hnu lawng ah khan minute kan an ka zoh piak te lai. Cucaah cun dawtnak nun timi hi thawngṭha chimtu siseh evangelist a dangdang nih chungkhar ah pa cem nih nu cem nih an chim an kan chim a tam bikmi cu dawtnak nun timi hi si ko. Sihmanhsehlaw a har bik fawn kan tuah kho fawn lo. Cucaah cun minung leikap in dawtnak nun kan tuahmi hi cu sau a nguhmi si lo. Zeicahtiah na dawt kho caan khi um lai. Thaizing kip ah na rem lomi pa kha na dawt fawn lai lo. Cucaah cun Baibal nih cun dawtnak nun timi kha a sang bik ah a hlermi a si fawn i zeitindah minung le khel in dawtnak hi kan tuah khawh lai, tuah khawh nai sai si lo, a tlingmi tuah khawh si lo timi kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Nazi ka zoh piak cang, minute ka zoh piak cang u. Cucaah cun dawtnak nun timi cu Pathian sin a rami dawtnak ti dah lo cun minung nih tlin khawhmi dawtnak nun si lo. Cucaah cun dawtnak nun cu Pathian sinin kan hmuhmi dawtnak a si. Kei zong nih ka tlin kho fawn lo. Pakhat te vun chim hna lai, mah kha cu minute ah nan ka chiah piak lai lo. Nizan ti ni kha dum ah kan kal i kan nu he kan i si. A ruang pakhat te cu zei ruang ah si? Dum kan thlawhmi kha na zung a chia tuk ee a ti a ka ti. Ziah ka tuahmi hi thil ṭha na ka hum piak kho lo ka hei ti ve. Mah khan leklak kan i al i kan thin a hung. Inn tiang kha kan rak i chawn ti lo. Cucu kan nu cu na dawt maw ti ahcun ka dawtmi hi nan thei ko lai, ka dawt taktakmi ka nupi si ko. Sinain vawlei lei dawtnak lawng kha si caah khan Ka thinlung te a chuakmi cu aw thaizing kip ah khin dawtnak nun a chim ding ka si fawn ma hi Pathian nih ka thinlung ah rian a ṭuanmi si ko lai ma hi dawtnak nun hi minung lei khel in tuah khawhmi thil pakhat hmanh aa tel lo timi kha ka fian khawhmi si. Cucaah cun nihin ni ah dawtnak nun kan timi cu minung nih tuah khawhmi kan tlin khawhmi a si lo timi kha fiang tein kan chimh hna. Cucaah cun dawtnak nun a chuah khawhnak ding caah cun Rom dal nga cang hra oh sorry umri hi civui te kan tuahmi zong hi a sawsawh ah kan ruah lo ding kha biapi ngai. Hmailei kum ah zeidah na ton zeidah ka ton hmailei ni khat khat chan khat khat ah hi kong te hi na ruah ṭhan ah na lung a leng ve maw? Na lung a len ahcun thil pakhat khat nih an chim lai. Thil pakhat khat nih ṭhatnak an kalpi lai. Cucaah cun hi lungrualnak kan tuahmi te khuami state dangdang in a ummi hna siseh Indian a ummi hna siseh tawnnak kan tuahmi te hi sullam a ngei ngai. Hihi dawtnak hram a thawknak a si. Hmailei ah hi kong te hi David nih hlan lio kong ka ruah tikah ka lung a leng hringhran a ti. Zeicahtiah biakinn ah Pathian an rak thangṭhat, hla an rak sa, kha vialte kha harnak nih a vun den tikah an tuah kho lo i a lung a leng i hmailei Pathian biakinn na hla an thang Pathian an thangṭhatnak kong a ruah tikah khan ka lung a leng hringhran e ti. Nihin ni civui kan tuahmi te hi sullam a ngei ngai. Hmailei ah a sawsawh in kan ruah ding kha si lo. Cucaah cun hi civui na ruah chel ah khan na lung a leng maw? Lunglen a thei lomi cu thinlung a tling deuh lomi kan si timi kha a fian. David nunzia hi ai dawh taktakmi nunzia a si. Cucaah cun a tuahmi kip Bawipa sinah ai apmi pa a si timi kha vun langhter ka dir. Nihin ni ah dawtnak hi kan tlangtar nih a langhtermi cu dawtnak taktak cu Khrih lei in a rami dawtnak kha a si awk a si. Cucaah cun dawtnak Khrih lei in a rami dawtnak na ngei ahcun na hawinu na hawipa na innpa chakthlang cungah dawtnak a dong kho lomi dawtnak kha na ngei lai i na pu si ding kha ka pu tiah na auh lai, na u si ding kha ka u tiah na auh lai, na nau si ding kha ka u ka nau tiah na auh lai. Cu nih cun dawtnak kha langter chinchin i hi civui kan tuahmi zong hi sullam a ngei te lai. David nih thlang lizia kong ka ruah tikah ka lung a leng hringhran a timi hi civui kong na ruah chel ah kum khat maw, kum hnih maw, kum thum maw, khikhi na ruah chel ah hi civui kong na ruah chet na lung a leng lai. Cu nih cun fiannak tampi an pek lai. Dawtnak lungthin Pathian lei in a rami thlennak lungthin he nungṭi hna u si tiah kan sawm hna. Thawngṭha chim si ti lo i minute 9 le minute 9 le minute 40 ka chim. Kai lawm. Hi vawlei cung ka nun chung caan tawite ah dawtu an tam bang huatu zong an tampi. Thil ṭha tampi na tuah khawhmi lakah na chambaunak kong chim dai lo dingmi mu. Hi lei ah kan um nai timi hmun kha fiang tein thei law na pawltung le pa. dawh dih an si lo na tuahsernak kip ah Bawipa tu kha sawm in lungdong loin teinak na hmu ko lai. Teinak na hmu ko lai. Teinak na hmu ko lai. Bawipa nih sunglawi co ko seh. Thla cam ta rih lai. Hallelujah. Hallelujah. A thiangmi kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian na pulpit hmai ah kan dir cang i hi na pulpit hi Bawipa nangmah bianung chimnak le nangmah bianung phuannak hin caah Bawipa na rak sersiam cangmi a si caah hin tuchun caan zong Bawipa na sal kei zong hi hi pulpit ah hin ka dir cang. Maw Thlarau Thianghlim ka lei ka dang nih a tlin lomi ka thinlung nih um hmun a nei lo. Thlarau hi a duhmi sin lawnglawng a um ti kha a pakhatnak a vun sim ta ka duh i sile cathiang kan rut rel ta re lai i Genesis 12nak relnak pakhat in Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah nan cang lai. Nangmah cu thluachuah mi na si lai i thluachuah nih an pek lai i na min kan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i Sihmanhsehlaw ah si lo ka caan a fiang ti lo i cu vial cu si ko seh law ka lei dang le ka hmurka nih a tling lo zeicahtiah ka zawtnak hi ka dam kho lo caah hin nihin ni caan ah ca ka relmi zong hi ka hmurka nih a fiang kho lo. I Pathian nih Abraham kha a vun auh tikah au tlakmi Abraham maw si? Nangmah le keimah zong hi Pathian nih a kan au tlakmi kan minung kan si maw? Abraham tho law kal kan pekmi ram ah Tefa tampi kan pek lai i vawlei cungah na min a thang lai tiah Pathian nih Abraham a ti duhnak hi nangmah le keimah teh Pathian nih a kan ti duh ve hnga maw? Abraham cu Judah miphun a si i Judah miphun chungin Pathian nih a auhmi Abraham a rak si tikah kha vialte bia kha nunnak ah a rak kal i Israel mi le Judah mi vialte kha Abraham thawngin ṭhatnak an hmuh. Abraham Pathian a theih i a auhmi bantukin hlan lio ah kan pi le kan pu le nih Pathian theih lo caan ah Aibur ah an mithi a tla i an hlat an hlat he an mithi he thla an cam. Abraham bantukin a dirmi kan pi le kan pu lei nih ho ca dah thla an cam? Aibur ca thla an cam. Nihin hi ka ram hi Aibur tefa vialte hi pipu mitthli kan si. Pipu an mitthli a tli kan si ti kha nan thinlung ah i cheu. Cucaah cun pi le pu nih khua le ram le miphun caah thla an cam i mi hi, hi vialte minung hi kan kan si. An thlacamnak a ka lehtu cu Bawipa a si. Aibur khua kan um. Innpa chak sang he kan i tlawng ka lelen. Asinain kan tappi le kan lungthu ah kan nu le nih puansia he an in funh hna i meikhu lakah puansia lakah a kan hringmi hi kan pu le kan pa le an thlacamnak thawngin a si. Ve maw? Cu thiang thlarau cu kan hmuh ve maw? Hlan lio kan pi le kan pu le nih thla an cam i an mitthli a tla, an hnapbi he thla an cam. Kha lio ah khan Khrihfabu kha an rak hrem ve hna i kha lio ah Khrihfabu kha inn li lawng an si. Dan an tat hna, an umkheng kha an cawipiak hna, hremnak tampi an rak in. Sihmanhsehlaw thla an cam i an thlacamnak kha Pathian nih a leh hna i cu inn li nih cun Pathian bia kha thla an cam i Pathian nih an thlacamnak a theih i ni chan ah Khrihfabu hi vial minung a kan hringtu le a kan ngeitu hi na pu a mitthli tu si na pu a thlacamnak a si. Aibur khua ah na pi le na pu an thlacamnak le an mitthli ti a si caah Aibur khua hi philh hlah. Aibur a sifak ahcun ka sifak ve ti. Aibur aa lawm ahcun ka lawm ti ve. A deuh Khrihfa a deuh Aibur kan si lo. A tak Khrihfabu kan si caah kan pu kan pa an mitthli ti ka si ti kha thinlung ah i cheu. Pathian nih Abraham au i na miphun kan tiah a pekmi hna Judah mi hna Pathian sinah thangchiatnak mualphonak a tampi an in ko dah an tuar kho ko. Aibur tuzan caan ah te le fa hna Kei an mitthli ti pei kan si cu zumtu kan sinak ah fiang tein i lang usih law. Abraham nih Pathian a auhmi Abraham Bawipa aw a theih. Kannih zong Bawipa aw a theimi kan si i Aibur khuami kan sinak in Bawipa aw theih loin khuasa le tlonglen hi cu ṭih a nung. Aibur khua kan Aibur ah Pathian hawl kan theih si ahcun Aibur khua zong kan i daw i kan i rem i lungkhat thingkhat in kan um ṭi lai i hawi le kom he dawtnak si kan i ṭem lai i thlarau bia kan i ruah kho. Thlarau ah pakhat kan si kha nak kha cu nih cun a langhter. Tuzan caan ah a zong ka chim kho lo, zeicahtiah ka lei a dang ṭha ti lo i ka zawtnak in ka chim lai ka timi zong lo. Pathian nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Maw dawt na ruat bal maw, thluachuahnak kan timi hi chaw le va sui ngun hlawn thil lawng hi maw thluachuahnak a si ti ruat sual lai ci. Ruahnak. Pathian sinin thluachuah an si. Ṭha chin pakhat hnu pakhat i rel usih. Hi tluk thluachuah kan hmu hi Pathian sinah lung biachim daithlang hna usih. Vawlei mi din hmuh khawh lo, tong khawh lo, hnangam lawmnak thluachuah zong a kan pek hi kan hrai a liam in a liam. Maw hawi dawt na ruat bal maw? Thluachuahnak kan timi hi inn le lo ro thil man sung lawng hi maw? Thluachuahnak a si tin ruat sual lai ci. Zing le zan a kan chawmi ngandam tein a kan umter man loin kan herbaumi a kan pek ee. Ṭha pakhat hnu pakhat i rel usih. Hi tluk thluachuah kan hmu hi Pathian sinah lawm biachim daithlang hna usih. Vawlei mit in hmuh khawh lo, tong khawh lo, hnangam lawmnak thluachuah zong a kan pek hi kan hrai a liam in a liam. Maw hawi dawt na ruat bal maw thluachuahnak kan timi hi fimthiamnak cawnnak sangsang lawng hi maw thluachuahnak a si tin ruat sual lai ci minung fimnak nih tlin lo minung thiamnak nih phak lo a fale thiamtertu Pathian a si. Ṭha chin pakhat hnu pakhat i rel usih. Hi tluk thluachuah kan hmu hi Pathian sinah lawm biachim daithlang hna usih. Vawlei mi din hmuh khawh lo, tong khawh lo, hnangam lawmhnak thluachuah zong a kan pek hi kan hrai a liam in a liam. Ṭha chin pakhat hnu pakhat i rel usih. Hi tluk thluachuah kan hmu hi Pathian sinah lawm biachim daithlang hna usih. Vawlei mi din hmuh khawh lo, tong khawh lo, hnangam lawmhnak thluachuah zong a kan pek hi kan hrai a liam in a liam. A kan pek hi kan hrai a liam in a liam. Kum hnih ah voikhat kan ti atu kum thum a kan i tong i kum khat ah voikhat hi tuah u selaw keimah cu a su ka chuahmi cu si atu bantukin kan nu le atu mang nu te pawl ka unang nak te pawl i vaka i drum a tummi le music tummi zong kha khuadang i a thiam taktakmi khan an si cun praise and worship Keimah cu zeiti si zongah kum khat voi khat hi cu tuah ko u si law timi te hi kan muih kan i hmuhmi hrim a nuam tuk. A thawng te pawl hi Atalanta in an ra Monmouth lei in hika i kan chairman le hika i ve ah nan mui kan in hmuhmi hna hrim khi kan i holh lo zongah kan hna ngam kan i nuam kan rei belte cu thei lai Indianapolis in nan hmai kan khap ruam hna lo zahan zong pum ah ka ra kho lo cun nihin chun zong kha hika i a ṭhumi a chuaktami kan tupa Pu Victor Khensang le keimah te hi kan i man lo ngai i mah kan tupa bak si kan miphun ca ṭuanmi kan u bia zong kan chim te lai. i kan kan nuzua kan ti mu kan nupi le kan nuzua kan ti lai i khuadang a va ngeimi tufa vialte zong nan mui kan in hmuh hna tikah hin khi lawmhnak hi kan chim kho lo zongah kan i lawm tuk. Mun cu kan fanu le kan fapa pawl kan in hmuh hna tikah kan tha nan kan nuam ter. Bawlung chuih hrim cu soccer ah pahnihnak nan chuak nan ti Lawngtlang kha cu keimah rak in zoh khawh ding lo nan tei hna lai ti khi ka ruah ngai nain kum vui tu kan tei te hna lai. 1983 kan fale tampi cu nan chuak riai lo. Mah ka khan Thantlang TABC oh, ZBC civui Laitlang a ngan bikmi civui an tuah. Mah cun kan tlangval no lio hi si Van Hmun Lian pa le Biak Lian Thang pa le keimah le Choi Kham ti sila Choi Kham cu Biak Lian Thang pa thei ti hnga maw ka thei lo. I kan tlangval no lio hi si zei kan tuah ti cu kan chim lai lo. I mah lio ahcun TLZ Laitlang ah aw ṭha bik nu nih San Ceu nu si Aibur ah Aibur cu kan thei lai. Mah nih khan hla a sak. Hla a sakmi cu Kan chim lai Bawipa thawngṭha bia man loin kan hmuh nakhnga Lairam vialte ah hin Bawipa ram a si hlan tiang khi kan Chinram vialte kan Lairam vialte Bawipa ram ah kan ser lai an ti. Chin for Christ in one century ti si. Kum thong hnih hlan chungah kan Chinram vialte hi Khrihfa kan si dih lai an ti. CCOC kan ti ma kha ma khan thla hna ma an thla mi hna ahcun Aibur kan pa la ni tel i an min chia ka chim ko lai i kai mamoi a pu bia nu le mamoi te an pu dum hung pa kan ti cun ma empo ma kai cici cici pa a pa an mah pahnih an rak kal ve. A voi khatnak ah a hnu ah khan hu hu ngun hup te pawl khan kal i Aibur tampi kan kal. Cun a nunnak a liammi an hriphi pa an timi ah hin Aibur pa ai fa hriphi a ṭhangmi si da boi soti cucu a nunnak a liam. I ma CCOC an rak thlahnak ah a hram thok i idea rak chuahmi thlanglei ram i kan miphun hi ram mui kan rak ti hna i atu ahcun atu i thlanglei Laitlang hi Khrihfa an rak si rih lo. I mai a zaangfahnak lungthin a ngei dawtnak taktak he kan thlah hrim a hau tiah a rak chimtu hi Aibur kan si. Nihin cu Aibur civui si caah Aibur kong deuh in kan chim lai. Ka upa uk nan pu tu DC am ko a dam lo ngai cang i phone hna nan chawn pah kho cio maw? Kan miphun caah ati zawnruahnak in mah idea a rak chuahtu a hram thok kha Aibur kan si timi kha kan philh lo awk Aibur tuanbia pakhat ah cang i pakhat pahnihnak ah ka pa atunai ka u Mang Hnem nu ka u nang nang nih a chimmi ka pa hi sakhong si Zophei ram ah Khrihfa rian a ṭuan hmasa bikmi cu si lo asinain Khrihfa a lut hmasa bikmi si i 1932 ah hin Matupi phan Matupi cu mah lio ahcun angki te hna an ngei lo pa hi bia an i keih i ka unu hi upa bik nu hi Matupi ah cun thi mah a thinak ahcun a thlan ser lio ah bungkung a cin i atu Matupi nan kal ahcun bungkung le tungpang kong hi ka pa nih cinmi si i 1943 ah hin Japan ral Second World War kha a chuak i mah khan sianginn khar dih si tikah ka pa kha rak tlung a tlun tikah Matupi ah hin Pathian rianṭuanmi kan thlah hna lai tiah Zophei civui ah a rak ti Reverend Thadun an thlah. Ani hin tiang hei Reverend Thadun cu a thlan zong um ko, a tufa zong missionary a thlah hmasa bikmi kanmah hi kan si. Kan pale zong ah Palewa zong ah i ka chim duhmi cu 1900 kum thong hnih a vun tling i mah hlan ahcun Laimi vialte hi ramleng a phan khomi kan um lo. Ṭek ka tu ka rak kai lio hin kai ka upa um ko mi hi amah hi university professor si. Ala kha hi Kawlram phaisa zanga si. Mah cu kan unau in kan i hrawm. Amah hin ka cawm. I mah lio i Aibur ka rak tlung i Aibur ah kan rang kha ka nu nih a ka zuar piak i aw kan lei ka u Zung Iang pa nih tungkhul li pong khi a kan cawk. Ke siang kainak ah. 1500 in ka zuar piak i dollar thong rupees Kawlram phaisa 1500 cu ai bura hin ahohmanh nih ngei lo. Kan i cawi ani nih kha ngei lai an ti. I leitak ah a va cawi ko zung yang pa cu a ka pek i ka chim lo cu Aibur khua chungah khin 1500 rak um lo. 1986 si. I Aibur ka um lio ah ma lio cun university ka rak kai lio college ka rak kai lio lawngphen pahnih ka ngei angki zun thum ka ngei phanat hi ka ngei suakin su ka rak ngei lo setbing zong ka rak ngei lo ma dirhmun cu kan si asinain Aibur fa vialte atu ramleng ah kan ummi kha atu Indianapolis ah Aibur inn zeizat a um inn leng ah ka rak lut i kan motor pawl hi vawlei cung ah a ṭha bikmi Japan motor motor zuarnak khi lo Aibur motor zong lo lo Aibur ah rangtum a ṭha bikmi cu Mangnawl pa rangtum si tampi nih kan ngei kho lo rangtum hmanh ṭhi ṭha rak ngei kho lo mi nih kan motor vialte kan thluachuah vialte hi kai hi GG te pawl kan fanu le pawl master kan lak piak mi ngun tha zing te pawl mu kha vialte kha vialte kha vialte thluachuah kha zei in dah kan hmu ti cu kan nu kan pa thong a si CCOC kan kal i CCOC a vun di cangka kum thong nih a tlin cangka in Laimi vialte kuam in kan ra Laimi nih atu i kan dirhmun hi cu Mizoram kan phanh zongah Chinmi kan sian ti ahcun a thin an kan cin i hlan ahcun Mizo pawl atu i a thang chinchin pa te pawl Mizoram ah kan um i ka pu kan ti hna i an theih ko mi eng e eng e timi cu zei e tinak khi si cu an rak kan neh ning atu kan dirhmun ma kha thleng Rangoon ah kan kal i Rangoon ah taxi kan hlan cang ka in Laimi Lai holh kan i chawnh ahcun a thin an kan ci tuk America rah mi si ti kha vialte kha zei in na rat 2013 ah khan Aibura ka va tlung khuhlun ah kan kal ko rang cumpa Pu Reverend Dukam ma nih khan ria in thlacham ka kalpi hna lai ti nu pariat makai a ve mi cu a ho si ti cun kia nu a Chia Thui nu nan min an min fang ka chim ko lai ma cun Sui Kai nu Hua Than nu pahnih an um rih ka vun phil cang i ti mang nu anu te pawl hin si cu an riak thla an cam ning thla an cam mi kha zei kong nan cam ti cun nanmah nan ca an cam thluachuah nan hmuh nak ding thla lawng man cam ti cu an cam lo Aibur ah khin khazin ran timi khuazing ram timi um i ka pa hi hi Aibur kan tufa lawng te si ca hin khi chim lo ok chim ka duh lo nain chim lo ok ah zong a ṭak ko rua ka timi khi thla a cam timi hi cu nan chim lengmang thla thla lawng cam lo ram kan ngei ma ram kan ngei mi cu khuazing ram ti Pathian a pek cun kan nu hi CCOC tunai an thla lio ahcun vok kan rak zuai i sum nga tling CCOC ti a min kan sak i cucu a zuar i siangkainak ah kan hman hnga maw ti cu hmang hlah a zapi tein thongkhat a tling a zapi te CCOC pek dih mah lio thongkhat cu tam tuk cu anmah pahnih lawng kha ka theih bikmi an si caah nan nu le nan pa vialte kha kha bantuk caah khan an pek dih a far le pathum an um a u pakhat um an zapi te America a nuam bikmi lai va chiat an Pathian nih a rak cuaisan than hna Bawikham Bawikham kan fapa kan tupa a nu le pa an tar hnu America nuam bik i khua sami cu nihin ah kan hmu ko a far la vialte len iang nu te pawl a unau hi kai biak lian thang pa te pawl i Pathian thluachuah timi hi miphun caah maw minung sifak a tuarmi caah maw rathei peknak hi a lakai in a kal bal lo asinain kha bantuk phun lio ah khan Bible ca chungah kan hmuhmi cu Lazarus le mirum pa mirum pa cu a rum tuk a rum tuk a rum tuk a pong ah Lazarus um ei awk ngei lo asinain a hmuh ko nain amah nih siang tein a pek khawh ko ding kha a tuah khawh tukmi a pe duh lo. A hna a chet, a mit a cawtter. Dawtnak pakhat hmanh ngei lo. A donghnak zei dah cang? Mirum pa a thi tikah hell ram a kal. Hell ram a kal zongah a re a thei ning. Better Kharika ka hawipa Sani Ngun Oi um. CNF ah kum hlei nga tuan. A ka timi cu America phan cang ka dua ka kharuah har ti zia ti zeidah na kharuah har ka ti. CNA kan tuan lio ah ei ok din ok kan ngei lo lio ah ika khan vambawi nu thu ko vambawi nu a hoi si vambawi nu pa le vambawi nu he rian tuan timi ramtang a saupi um timi ve cu Sani Ngun Oi timi cu kha lio i kan har tuk lio fang khat fang hnih te kan bawm u kan timi vialte an ngei lo chun a kan pe mi vialte an fa lakah kan karlak ah sushi dawr ngei tha bik ngei mi an um si ti motor tha bik le inn le lo tha bik he khua a rak sami ah an i cang ti kha bantuk lio ah motor te hna ngei i zeihmanh a rak kan pe duh lomi khi an va kal i thla hnih thla thum ah an motor accident si an thi di an motor lo di a tlawmpal ah zawnnak an tlung a donghnak ah a pingpang ah an i su dih ti ka ruahmi pakhat um Bible ca chungah Bible ca chungah rili thi rili thi hi nan hmuh dih ko lai nga um kho lo rili ti cu a fim ko na nga um kho lo nga zuat lo khi a thu tikah nga an thi Zeicahdah rili thi hi Baibal ca nih an kan tahpiak chun ti cu a luhnak lawng i um i ma rili kha a kalnak um lo. A chuahnak a luhnak lawng um i a chuak lo. Kan thluachuah vialte hi America kan um i kum khat ah kan hmuhmi hi a tlawm bik minung pakhat rian ṭuan zong thong sawm thum kan hmuh dih. Thong sawm thum kan hmuh dih, mah thong sawm thum kan hmuh dih chungah America cozah ca zeizat kan pek? Thong riat thong kua kan pek. Pek lo nga lo. Tax pek lo nga lo. Asinain aibur mi kan i ti aibur ram ah kan chuak. Kan chuah hnu ah aibur ca hi zeizat dah phaisa kan thawh? Kan miphun dothlennak kan tuah i kan hoi an thi cuahmah. Tete pakhat ka khan lai. Thau nu. Kan va kai i a inn ah dollar 500 kan i hal hna emergency CNF National Security Fund a kan ti. Rak ra u law ti thla cam i thong hra kan pek. Zeitin na tete khan ti cun kan pa nih sui thi kan cawk piak lai ka ti ti. Sui thi ka thong ah man. Cu ahcun video ka zoh tikah kan fa la an thi cuahmah. A cheukhat cu aibur zong kan i tel kha. Aibur kan fa pa zong a thi kha mu. A ruak kan char ko lo kha. Thantlang ah panga an thi ti an ruak cheukhat char hna lo ti. Kan fa le an nu le kha ka zoh hna. Keimah bantuk zeitluk in an ṭah lai. An ruak an fale tete nupi zong an ṭhi rih lo an bo aa nuamh saling mi an nunnak liam ma ahcun ma keimah inn ah ka ṭhu sawsawh lai sui thi thong nga man cu kaa oi lai zeitin dah thluachuah ka hmuh lai zeitin dah mi hmai ka khap lai mi nih an ka theih lo zongah keimah le keimah kaa ngaithiam kho lo kha bantuk nun kha ti thong nga kan pa kan chap kan cham hna lai ti thong nga a chap i thong hra kan pek ko A naunu thong nga kan pek ve. Thingthei do kan lai i atu a hmasa bik check kan hmuhmi si ti. Thingthei do kan lak lio ah ka pa mah do hin na kan lakter khawh ahcun na thluachuah hi a laka si lai lo. Nangmah na ca kan hman lai. Kan miphun dothlennak kan hman lai ti thla kan cam ti. Kan cam bantuk tein dawr cu kan ngah ti. Kan hmuh hmasa mi si Pathian sinah bia kan i kam bantuk kan in pek hna kan ti. Kha bantuk nun kha Laimi nih kan ngeimi si nanmah bantuk aibur bantuk thau nu nih ngeimi si aibur nu bantuk aibur pa bantuk. I Bible ca chung i Esther e, Naomi e, Sarah e kan timi vialte khi cu nu lungthin bantuk cu a min cu aa tlem an ti. A min pum cu ka thei ka phil cang. Aa tlem kan ti. Cu bantuk cu pekchan nun cu Bible nih kan cawnpiak mi si. Theipi bantukin nan thei va tlai u kan timi cu theitlai kha si ko. Ram khi kan a chuak i rawl ei a tuah khawhmi zeihmanh um lo ei ei ama ca i a tuah khawh bikmi cu a fa zohkhenh khawh a thi. Minung zong hi kan chuak i kanmah ca rian kan ṭuan, kanmah ca mawṭaw kan cawk, kanmah ca inn kan i cawk. Kan miphun caah Pathian caah maw zeihmanh pekchannak ngei lo i kan thi ko cu saram bantuk kan si ko. Saram zong a A chuak i thote ei ei a thi. Kanmah zong kan ei chuak i inn ṭha lo ṭha kan um kan um i aho ca hmanh ah ṭhathnemnak ngei loin khi theipi kung a thei tlai lomi bantukin cite al lomi bantukin kan nun rak liam ko. Kha bantuk kha Baibal ca nih chiat a sermi a si. Kha bantuk chungah aibur thluachuah a hmumi aibur lakah thluachuah a hmu bikmi cu America um bik an si. America ummi aibur cu a tam deuh cu mal kai ṭhumi kanmah vial kan si. Kha vialte kan thluachuah kha rali thi kan hman lo dingah kan zapi tein tha cam cio usih. Kan zapi tein tha cio. Ka lawm tuk hringhran ka caan ka zoh ti lo. A tam sual si le rak ka ngai thiam u law. A zat lo si cun hi kai ka tupa Pu Khen Sak nih tam deuh mang te seh. Amah kong hi tlawmpal te chim ka duhmi cu kan tu si Aibura siang kai mi si. Victor Khen Sang kan sang kan ti Malaysia Laimi vialte rannak ca a rei thei bik mi si. I cu lawng cu si lo Pathian nih a biachim le a kut ke hmang i atu hi amah le keimah hi ramleng CUG Chin miphun CNF nih CUG kan tuahnak hin kanmah putu hi assistant veve kan si. Cu lawng si loin ani kha foreign assistant foreign secretary si Malaysia atu ASEAN cozah kan timi Malaysia Indonesia timi vialte kha amah kan chawnhter hna. Kachin Karen ne NUG kan timi vialte nih an ton khawh lomi vialte a va ton. A tongtu yo na si Aibur fa Aibur ah hi Thangthu Mang te inn ah ṭhangmi a pi a nu nu he ṭhang ṭi Aibur Aibur cu kha kha Aibur kan thluachuah ṭhathiam ka chim duhmi cu kha vialte atu hi Vangku a fanu Elena We Are the World timi an sak lio ah khan aho dah sa a hmasa bik lakmi khi a mui aa dawhmi kha Aibur nu si cu kha bantuk i chim ahcun Pathian khi a chimpi in khi thla chim pakhat hnu pakhat chim tuah timi khi thla sak i chun nitlak Pathian sin thla cam lo ning lawng te khi kan si cumi cu cucu kan Pathian si porhlawtnak in kan chim sualmi ma cun Pathian kan pa nih rak kan ngaithiam seh law a ṭhami um cun Pathian ka pa nih thluachuah kan pe chin ko seh ka lawm. Bawipa na lianngannak kan thangṭhat lai. Na velngeihnak hi ka phuan ve lai. Nitin ka nunnak ah vawlei cung ṭihphannak phun zakip nih ka kulh hmanhseh him tein ka um. Na ka huhphenh caah. Bawipa na lianngannak kan thangṭhat lai. Na velngeihnak hi ka phuan ve lai. Nitin ka nunnak ah vawlei cung ṭihphannak phun zakip nih ka kulh hmanhseh him tein ka um. Na ka huhphenh caah Bawipa ka ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu, keimah misual hi tluk in na ka dawt. Bawipa, na hmai ah kun in thla ka cam caan ah hna ngamnak in ka nunnak a khat. Ṭhanchonak na si, ka zeizong dihlak ngeitu. Keimah misual hi tluk in na ka dawt. Bawipa, na hmai ah kun in thla ka cam caan ah hnangamnak in ka nunnak a khat. Bawipa, ka ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu. Keimah misual hi tluk in na ka dawt. Bawipa, na hmai ah kun in thla ka cam caan ah hnangamnak in ka nunnak a khat. Hnangamnak in ka nunnak a khat. Bawipa nih sunparnak an copiak ko seh. Tampi kai lawm. Biachim sau tuk hi mi a simh ngai i tu hi minute 10 tete an ti nain minute leng ah biachim ti zong kha um i an simh ngai hna lai. Zei si poah ah kei hi introduction i tuah hmasa ning law minute leng ah ka van tuah ta lai mu pahnih in. Ka min Victor Khen Sang ti si i Thantlang ah kan chuak dih i ka nu cu tunai thlacam mi ka ai ṭhumi kha a ka hringtu ka nu si Aibur. Ka pa hi lungcawi pi si Aibur in khi ka nitlak lei a hei langmi khua te khi maka khi ka pa le khua si. I Aibur ah hin tam deuh siang tang 1987 ah khan siang ka rak kai Aibur ah. I mah an khan 1988 kha donghnak Aibur ka hmuh si. I nikum ah 2024 ah 36 years hnu ah hika hin kan pu Dede nih a ka kalpi ve le Aibur ka phan kho ṭhan. Nikum kha 2024 36 years hnu ah ka va phanh si. I tam deuh pi hi Malaysia tampi kan hmuh hna Aibur pawl. Cun hika hin tampi Aibur mi hna hi zatzat Malay America ram hna kan ummi hi khuaruahhar si. Denmark ah khin tlawmte an um. Atu Canada kan umnak ah hin keimah le ka pu Van Lian le Jenny pa kan timi Thawng Cin Mang le Bia Bia Joseph khuakhat ah kan um hna. I tam deuhpi hi cu America ah nan um ramleng ah i hi bantuk i kan i ton hna tikah hin kai lawm ngai. I kei hi 97 ah Malaysia ka phan. 2001 February 16 Friday rak si 2001 February 16 ah the first Chin UNHCR a rak lutmi ka si refugee soknak dingah 2001 February 16 a si Friday a rak si keimah te lawng interview an rak ka tuah mah ni in cun nihin tiang hi refugee a dong ti lo tiva siseh a luang peng cang i atu tiang hi tu February 16 kum vui hin kum 25 tling lai generation pakhat chan chan khat chung refugee Malaysia kan soknak si lai tampi nihin ni ah Malaysian ramleng kalmi kan tam bak Hika i ummi America lawng si lo Europe ah tampi an kal, Australia an kal. Naite ah ka khuaruahhar tukmi cu naite atu Malaysia ka va um ṭhan. Nainganzi in. Japan nih Laimi a lakmi hna an um ve. Korean hna nih a lak hna. Na an tlawm te mu. Pahnih thum te khi. Latu an nei lo sau tuk an um caah khan Korea nih Chin refugee a lakmi an um. Japan zong nih lak hna. New Zealand ram 13 ah kan kal. I khuaruahhar si. I tuzan ah hin Aibur nih civui tiin America ram hna i kan van tuah khawhmi hi khuaruahhar si. Aibur ka nu si, ka nu he hin Aibur civui hi ram chung zong ah kan hmang ti bal lo. Kawlram ah mu ramleng ah atu voi khatnak kan hman bak si ni hin hi kan kan nu fan mu. I ka chim duhmi cu Aibur civui hna hi bantuk i ka naupa Van Zibiak family zong tunai khan i tel ve. Kan chung takharin voi khatnak kan hman ram chung hman hmang bal lo ram leng Indiana hna kan hman tikah Pathian thluachuah si ka ti kai lawm tuk. Hika tuahtu vialte nan cungah kai lawm timi kha ram thawk ah chim ka duh. I tawi te lawng ka chim lai. Zuamnak nun chim tiah nan ka ti i nan khawng sin a rak si ai. Nihin nan khawng sin kha nan rel maw? Efesa 5:10 kha Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam ti si hi zuamnak nun si hi aw. Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam tiah zuam dingmi thil nan khawng sin nan ka chimter i har ngai. Mah hi nan i tim ciammam ma si ma ai tong sual hme. I a ṭha zuamnak Kawl Kawlram ah Kawl pawl Buddhist nih khin phung an nei. An phung ah cu sai in phaya phin nai ne ti si. Cu sai in nai zuam ahcun Pathian na si kho an ti. Asinain cu sai in phaya takhim phin nai ne an ti lo. Kan biakmi kan Pathian hi cu an ti ve lo. Phaya hi a tam tuk ve cu. Zeidah a sawh ti ahcun nai zuam ahcun Pathian na si lai. Pathian cu biakmi si. Nai zuam ahcun mi cungah na um lai. Mi vialte nih in biak lai. Hruaitu ah maw, leader ah maw, mirumpi ah maw. Cucu zuamnak in a ra. Cucaah cu Kawl nih cu sai in phaya phit nai ne. You can be God. Asinain kan biakmi Pathian hi an ti ve lo. Phaya takhim phit nai ne an ti lo i van ṭhat si. Phaya takhin cu Pathian vialte Pathian si mu. I annih an Pathian khi God an timi khi vawlei cungah God hi tam tuk cu. Malaysia ah 2007 ah khan tlangpi nu te Dali Sui an ti le a rak tlau. Kum sarih te lawng si. A tlau i a hnu ah a ruak in an va hmuh i a ban te an cik. An thah i an hlonh le a ban te lawng an lak. Kum sarih te si. Ka lung rak fak tuk i Police Commissioner ka ton. Hatchat CID Superintendent te pawl ka ton dih hna i investigate lei bak ah kai tel ve. Keimah bak nih a hmuh ka phunh. A dongh tiang hi hi minung nan tlaih tiang khoika ram ka um poah ka ra lai ka ti. Hetchat ka leih. A donghnak ah CID a ka daw taktakmi Deputy Superintendent pa nih voikhat bia a ka ruah le hihi a ka ti. Biaknak a si men lai a ka ti. Zei ruangah ka ti le Hindu nih hin biaknak phunphun an nei le an Pathian nih hin kum khat ah ngakchia kut a hal caan a um ti. A kum vui ah ngakchia lu a hal ti. A next time ah upa si lai a ke na ka pek lai ti ti hna an i hal ti. Cucu court. Court a tam dan ka chim dan. Cu bantuk biaknak cu a rak tor. Cucaah annih an biakmi nih a fial cang hna ahcun mi zong an that ko. Cu sai in phei ah phin nai de an timi cu mu. Minung hmanh ah an biakmi ah Pathian si lomi an biakmi he biaknak court a tam dan kha. Cu vialte cu cucu kan nau kan fate kan fanu te rak thimi zong cu a donghnak ahcun cucu bak cu a chuak. Le hi bantuk hmuh investigate ka tuahmi hi a tam tuk a ka ti. CID Deputy Superintendent ka hawipa. Atu pension la cang nai pension lai ka va leng ṭhan. A upa ngai ve cang. I ka chim duhmi cu cu sai in phaya phin nai de tiah zei ruang ah dah an ti ka timi cu zuamnak tel loin vawlei cung hi inn hi zuamnak tel loin ai sa kho maw? Ai sa kho lo. Nanmah pawl zong zuamnak tel loin tu civui nan ra kho lai maw? Nan i zuam ve cu. Ka kal ve hau. Kai zuam ve hau. Nan i zuamnak lawng te si. Cucaah cun zuamnak hard work rian fakpi ṭuannak zuamnak timi hi kan ke si. Motor a ke si. Motor pakhat khi onhter law va start hmanh a ke khi a ke vialte khi va phong dih a on len ko lai na a kal lai maw a kal lai lo on len ko lai na start la le vawlei cung motor tha bik zong chia bik zong na start la le on len la engine cu nung ko lai a kem lo khoi ka da kal lai zuamnak nih a kan kalpi mi si minung zuamnak in thlapa zong an kai mi si si lo maw Cucaah cun zuamnak kan fale hika ram ah sianginn nan kainak ah nu le pa zong nih zuamnak an neih khawhnak dingah zuamnak loin Malaysia i thil kan tuahmi vialte India i kan tuahmi Kawlram i kan tuahmi vialte kan i zuamnak loin zuamnak ai tel lo ahcun na ṭhutnak sawhpi ah khan America nih rak in la lo cu. Hacha tiah kan kal, kan struggle, kan thil tuahmi a tam tuk. Malaysia khi mi tam tuk zong kan thi mino hi. Kan kal dan a rak khar khawh ning he mak. 2001 ah keimah zong fakpin kai zuam ve. Inn kip hi ka kal hnawh hna le refugee sok u ka ti. Inn bak hi ka fuh hna. An, an sok duh lo. Hi lawng hi dakaw ram, ramleng chuahnak um lai ka ti. Zei ah hme an ti. Tlaihkhih tal nan luat ah ṭha lo maw sok ko ka ti an duh hlei lo. A hnu ahcun an sok tuknak ah khan ka kham cawk ti hna lo. Zeicaah hatchet kan i zuam le mah le kong i chim si loin mu zuamnak nih a chuahpimi ka van chim ta la. Mah cun kan tuah kai zuam ve i Malaysia thonginn khi ka phanh lo nak um lo. Puaisa zong nih an thei lo. Cucu Laimi Chin mi pawl thongtlami ngakchia an nu le ka kawl hna le Thailand ramri te an i thum te hna ka riak. Atu Rohingya pawl an thahnak hna hmun zong khi ka va phan. Genocide bak in ka ruahmi si. Hmaan zong ka va thlak dih. Evidence zong a neimi ka si. Mah ahcun zeidah kan tuah ti ahcun voikhat cu ka bia sau sual ka ngaithiam u mu minute pathum lawng si cang lai. I voikhat cu mah kha vialte ka i kai zuam le hetchat ka tuah le ka tuah khawh ve ti lomi kha UNHCR ah khin ka kal le kha thongtla min cazin kan thei lo nan ka ti thonginn ah ka va kal an min ka lak min lawng a za lo nan ka ti nan ka kalter ṭhan palik bawipa min ka va hal ṭhan immigration bawi minung pakhat telephone nan ṭhut i nan chawnh dingmi khi keimah nithum chung ka kal hi vialte nan ka tuahter i hihi nan tuah duh lo ahcun kei ka rian cu international ah phuan si ko ka ti Amnesty International London ah ka report hna Geneva ka report hna Malaysia UNHCR ka report hna ning khi amak an ka huat tuk ning amak ve sinain a donghnak ah zeidah chuak hi vialte hi an tuah lo ahcun tiah London bakin minung an rak thlah hna le team an thlah hna le zeidah an tuah RSD timi Malaysia RSD nan thei ko lo maw RSD timi khi chuak kanmah lio RSD um lo cu refugee status determination hi va tuah u tiah team an thlah hna RSD pawl an rak chuak Cu nih cun van tuah cimam lai thleng thluahmah. Va um ko si law 2004 March thla ah keimah zong Canada cozah ah keimah hi refugee ka sok lo cu mu. Ka rak phitmi hi zeicah dah ka rak phit ti ahcun in, interpreter ca ding ah interview an rak ka tuahmi ka si cu. Le 2004 ah Canada cozah a ka latu nih khan na rat hau cang an ka ti caah kal ding ka si i UNHCR nih puai an tuah UNHCR zungpi khi an khar le dinner an ka tuah piak an khompong chung piak hin Chin leader pawl au hna law rak ra u ti si le CCF tuantu upa pawl ka au hna Pu Zo Tum hung khi phanh ka si ve um ve mah cun puai an tuah i UN Chief of Mission nih a chimmi cu rian tuan lak in a kan tuahtu pa na si a ka ti rian an tuan lo tuk cu an thu sok ko cu ṭuan lakin na kan tuah kan ban in na kan dawh le rian chung na kan luhpi dih hihi zuamnak a si a ka ti mah kha it is the fruit of your hard work na rian ṭuannak i a theitlai si a ka ti kai lawm ngai lak UNHCR timi ballpen te khi mah cu cu ballpen te cun ka pek nai ah ka va kal ṭhan la chief of mission nu ka va pia la ka ruah tuk i mah te laksawng nan rak ka pek mi si ka hei ti ka chim duhmi cu. Rian hi nan i zuam i nan ṭuan ahcun thei cu a tlai ve hrimhrim. A tlai ve hrimhrim. Na ṭhut ko ahcun a tlai bal la lo. Thingthei na tu i lo na thlawh piak lo ahcun bana bia lo na tuah lo na va thlawh piak lo ahcun na kawm zong ṭha bal lai lo. Lo va thlawh piak la hmanh va tu la kal tak ko hmanh. Bel nih a kulh pat la le lak awk zong na va hmu lai lo. Sinan na va thlawh piak lengmang na va ṭuan lengmang ve ahcun a theitlaipi na hmuh ko lai. Cucaah cun hika ram kan um chungah Pathian nih aibur mi hna hi thluachuah a kan pekmi hi a theitlai ve seh ti nan duh ahcun nu le pa nih nan i zuam bantuk fale zong i zuam ve u. Zuamnak nei u. Kan i zuam ahcun cu sayim phaya phin naing de an timi cu kan i zuam lawngah mi cungah kan um kho te lai, mi kan hruai kho hna lai, kan khuami zong kan hruai khawh hna lai. Cucaah cun zuamnak tel lomi nun cu a ke um lomi mawṭaw inn ah nai hunhmi bantuk a si lai caah zuamnak kha nunnak he ai pehmi a si ti kha ka van chim duhmi si. Ka bia sau ngai caah khan rak ngaithiam ko tiah ka van in nawl pah hna. Tampi kai lawm. Jerusalem lengrual keimah ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli ta in tap u. Bawi Jesuh nih a ti, midang ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli a lung bau maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw na fanu a pau maw na fapa a pau maw na nu a pau sual maw na pa a pau sual maw Pennak ram ah chungkhar tling in a leng lai maw? Thangkha huami lurel nak cauk nan pi ah na min ai cio cang maw? Na tak na si sual maw? Nupi tit puan ei in kharau tonmi ah lentak lentak na si sual maw? Unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a pau maw? Na fapa a pau maw? Na nu a pau sual maw? Na pa a pau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Vawlei khua caan zoh ah Vawlei khua caan zoh ah thiamphei fung khua bangin dini caan an nei lo kal in a lem lengmang kaltak na si sual lai lantak na si sual lai Zion lawnpi chungah chungtling in nan lut maw? Maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a pau maw? Na fapa a pau maw? Na nu a pau sual maw? Na pa a pau sual maw? Pennak ram ah chungkhar. Tu bantukin caan nan ka pek caan an cung ka lawm ti hmasa vun chim ka duh i i ni sui pa nih ca rak thlami pakhat ka thinlung a um ngai zei a si ti ahcun chungkhar sin nan tlung lai lo, kan zapi chungkhar kan si dih ti khi a si. Biafang a tawi nain a sullam a thuk taktakmi si. Kan dihlak in aho nih kha bantuk thinlung kha kan ngeih chinchin dingmi kha ACC kan i tinhmi pakhat si ve seh ti kha chim ka duh i kaa lawm ngaite i dinfelnak nun ti hi a biafang a aw chua in cun pali si nain a kau taktakmi si. Cule a thuk taktakmi si cun nifatin kan nunnak ah a tlaih dihmi khi si. Khitia hin chan tlawm belte chim ding ah hin cun a rak lo ngai i mah belte kan ACC chairman pa nih hin a timi cu rian kong lei deuh hin na chim ko lai a ka ti i aw a si ahcun a poi lo i Khrihfa nun le vei hin cu siseh law kan pastor te tahchunhnak hi tumbui hi a fa min zong ko lo ni hi kan hngak ah siang kai ṭi kan si i i ti mi hin cun amah nih kan chim sual ti khi ka duh ngai nain asinain ah nangmah zei kan ti lai rian kong lei deuh in na lungthin um caka chim lo ka ti a si ahcun tlawmpal te chim ka zom ko lai ti kha keimah zong nih ka vun cohlan i tampi ka chim lai lo. Kan nu le nih he chet tiah bia ṭha ṭha am kan chim cang kan cungah kan lawm tuk i hi bia chim peng le ngei zong hi a thu a thumi ca hin thil har ngai a si i atu i a tlangtar vialte zo tiang hin aa pehtlaih dihmi khi si. An i pehtlaih dih i dinfelnak nun ti hi nitin te kan nunnak ah a herh taktakmi si i rian kan ṭuannak ah hin company maw silo employer maw khan nih an ngeihmi zei si business code of conduct and ethics ati. Cucu zei si ti ahcun cu ahcun rian nan ṭuan tikah anmah nih an ni ti hna ning in nan ṭuan lai, an in chim hna ning nan ṭuan lai. Cun anmah nih an in ti hna ning in nan umtu ziaza, nan holh siseh, mi sinah nan chawnh hna nan umtu ziaza siseh, kha vialte kha aa tel dihmi si. Khakha company nih maw employer nih maw rianṭuantu pawl dinfel tein an ṭuan khawhnak ding caah a tawh a tlaitu si. A pekmi nan si an rianṭuannak ah dinfelnak an an hmuhmi. I a pahnihnak hin siang cachim an si. Anmah hi 61% a si. I a pathumnak ah hin ralkap lutlai pawl hi hi a pathumnak dirhmun ah American an chiahmi hna a si. Cun a palinak ah si a tuahmi pawl mu si a pemi pawl hi an si. A palinak hin medical doctors i sibawi pawl kan dam lonak kan zohmi pawl hi hi an si i cucaah cun anmah nih cun ka chim bantuk khan anmah nih cun a rianṭuanmi caah a rianṭuantu amah hmuhnak miaknak ding ca hi dinfel tein an ṭuan khawhnak ding caah kan tuahpiak i nifatin te kan nunnak ah kanmah zong hi pumpak ah siseh innchungkhar ah siseh company nih business code of conduct and ethics a suaipi hna bantukin kanmah innchungkhar pumpak zong nih hin kha bantuk hin dinfel tein kan um khawh nakhnga caah hin kan suai ve awk a si. Suai ve zong zuam ko si ti kha som ko hna. Tampi ka lawm. Nifate ka nunnak ah thil in a um. Taksa duhnak le thlarau duhnak a si. Thil ṭha tuah kaa tim caan ah thil chia ka rak tuah tawn. Taksa duhnak nih nifa a ka tei. Ṭhat ka tim ah ka sual chinchin ee. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo i ṭhat tim zei ṭhat hnemnak um lo. Maw. Bawipa nang lawng ka ṭhatnak na si. Tuting zong hi thil ṭha a si ka hngal. Dawtnak ngei ka tim a huatnak a tam chin. Bawipa tel loin dawt ti zei ṭhathnemnak um lo. Maw Bawipa nang lawng hi dawtnak na si. Ṭhat ka tim ah ka sual chinchin e. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo i ṭhatin zei ṭhathnemnak um lo. Maw Bawipa nang lawng ka ṭhatnak na si. In fel ka duh, thil ṭha a si ka hngal. Keimah te fel ka timi ka sual chin. Bawipa tel lo in fel ti zei ṭhathnemnak um lo. Maw Bawipa nang lawng ka felnak na si. Ka nun ṭhing cu vailam dah cungah Jesuh nih khen chin in a um cang. Atu i ka nunnak hi keimah ka si ti lo. Ka chung i a nungmi Bawi Khrih a si. Bawipa na hmaiah mi sual ka si. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa ka nunnak hmangin na sinak langhter tuah. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Nan i lawm maw? A ṭhumi caah cun a har ngai lai i kan dir ta lai. Bawipa sungparnak caah kan kut kan beng hna lai mu. Thang piin. Eh, Bawipa tha kan dihlak kan ṭhu hna lai. Sinain tuzan hi Bawipa nih a kan dawt i caan ṭha a kan pekmi a si. Tutan ah tuzan ah hin kan pa le hmang in Bawipa nih an nunnak ah rian a ṭuan i tlangtar in Aibur tefa chungkhar nih kan herhmi Bawipa nih a bia a kan pek tiah kei cu ka ruat. Cucaah kan pa le hmang in Bawipa nih a kan theihter tiah ruat u law nan hlawk taktak lai. Cun nan re a thei lai lo. Nan i ngeih lai. Cucaah cun hi bantuk caan ṭha hna hi hmai kum ah kan hmu ṭhan lai ti chim khawh si lo. Cucaah hi caan ṭha chung te ah hin i hne ko si. Cun kei zong sau ka chim lai lo. A ruang cu a ngaitu dirhmun in a har ve mi thilhar a si ve mi kha ka vun theih ve caah khan tawi khawh chung chim kaa zuam lai i mi nih pahra phak lo dingin kaa zuam lai. Ah, kei zong kaa lawm taktak hi bantukin ah, nan hmai ah a dir ngam a dir ding ka si lo nain Bawipa nih kan hruaitu le, le thinlung ah rian a ṭuan i kei zong hi bantuk tein caan sunglawi tuk nan ka pekmi ka hmuh tikah hin a pakhatnak Bawipa min ka thangṭhat a pahnihnak ka hin a kan hruaitu kan pa le nan cungah kaa lawm hringhran ti kha vun chim ka duh. Biachim holhrel aa harh ngaimi ka si i ka duhning zong ka chim thiam lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti kan tlangtar a si caah cu cu chung i aa tel vemi cu nawlngeih kha si ve. I thiahmi papoh ah hin kan thiam ruangah si lai lo. Bawipa kan upat le kan ṭihzah ruang le nawl kan ngei ruang tu ah khan kan dir lai i kan chim ding kha a rak si caah khan kei zong tuzan ah tuzan caan ah caan tawite nan hmaika ah hi bantukin chim ding ka rak dir tikah hin Si kho selaw thlacam nun timi hi a kau ngaimi a si. I chim ding zong khi a tam ngaimi a si. Cu chung i minute pakua pahra atu kai, kai ruah ning lebang ahcun pahra chim kha ka lung ah um ti lo. A ruang cu eh, kan rei tuchun ah Bawipa nih a kan pekmi ni ceu Bawipa nih lawm tein a kan hmanter i cu chungah lentecelh khawhnak zong Bawipa nih thazaang a kan pek. Kan nu le kan pa nan ba cio. Cucaah a si khawh chung tawi khawh chung in mini pahra hmanh tlin lo kha kei cu ka thinlung ah ka vun duhmi a si nain ka vun chim lai i zeitindah kal lai ti kha cu ka vun thei ve rih lo i a zei khawm a si ah mini pahra ka phak sual zong ah khan vun ka theihthiam ko u ti kha hika hmun in vun i nawl ta hna ka duh. I thlacam nun timi ah hin atu kan kan u dede a chimmi ka tampi ka rak i hrawm. Kei ka thinlung ah ka ruah pengmi cu hi bantuk dirhmun kan phak khawhmi thluachuah a kan pekmi kan chim ahcun thluachuah lawng kha cam tam tuk chim ding a si cang. Sihmanhsehlaw a tawinak kan chim ahcun tuzan caan ṭha kan hman khawhmi e kum hnih voi khat kan ti nain Bawipa nih a rem a rem lo a ti lai cu tukum a kum thumnak kan hman khawhmi te hna zong hi Bawipa thluachuah lawng te a si. Aibur tefa hna hi bantukin kan i tawn i a ngaingai cu kan i tawn tikah ei nuamhsaihnak lawng i program dihter kha si loin a lianngan tukmi kan Pathian biak ding le thangṭhat ding le cawnlawm ding in caan nan sermi hrim ah hin Bawipa kan i bochan tikah a lang. Cucaah kaa lawm taktak. Hmailei zong ah hin Bawipa i lawmhter peng hi i zuam hna usih. Bawipa lawmhter ah hin chimthiamnak ah a si lai lo. I nunnak i a ummi thinlung taktak in tuahmi tu ah khan Bawipa cu a rak i lawmmi a si caah khan a zei khawm a si zongah hmailei nan kan hruainak zongah hi bantuk tein Bawipa nih a kan pekmi caan te hi sunglawi tein chun ah kan fale zong lente i cel ko hna selaw zan ahcun hi bantuk tein Bawipa biaknak le thangṭhatnak hi hmailei zong ah kan ngeih pe kan ngeih pi peng ko ti khi lawmhnak bia tawi te vun chim ṭhan ka duhmi a si. Ka vun dihter cang lai i a zei khawm a si zong ah a donghnak ah chim ka duhmi cu Bawipa hi chawn ve cang usih. Bawipa kan chawnh a si cun a kan chawnh ve lai. Moses, Moses nun tawite ka chim ṭhan tuah lai. Moses nih a Pathian a chawnh lengmang tikah Bawipa nih Moses kha a minung hawi bia a ruah bantukin a ruah ti si cu. Keimah le ka u a kheng bia kan i ruah bantukin dakaw Bawipa nih Moses kha bia a ruah cu. Zei ruangah dah khat a tai khan Moses kha Bawipa nih bia a ruah ti kan zoh ṭhan a si cu Moses cu nawl a ngai. Bawipa nih a fial ning tein a tuah lengmang. I vawlei pum a si caah Israel mi bu nih e zeitindah an ti an hro e an zaihnawh tikah zeidah a tuah lengmang kan ti si Moses cu zeidang zeidan cuan lo Bawipa hmai ah ka a bawk ti kha kan hmuh a bawk ti kha kan hmuh cucaah nihin kan nunnak ah hin Moses nun bantukin Cornelius bantuk kan chungkhar thluachuah a phortu si ve ding Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun a zei khawm a si zongah Bawipa nih nunnak a kan hlanh rihmi hi Bawipa nih tinhmi a ngeih ko. Nangmah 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 hmang in Bawipa nih rian ṭha tampi ṭuan a duh. Na chungkhar ca ṭuan a duh i na Khrihfabu miphun ca ṭuan a duh. Vawlei cung pumpi ca tiang Bawipa nih nangmah hman rian ṭuan a duh. Cucaah cun Bawipa hi chawnh ve cang u sih. Bawipa kan chawnh ahcun a kan fialmi kan theih thluahmah lai, a kan cawnpiak thluahmah lai, fim a kan chim thluahmah lai. Cucaah a zei khawm a si zongah Bawipa lawmhter u sih. Bawipa sin thla kan cam tikah Bawipa zong aa lawm cu. Zei ruang kan ti si ahcun Bawipa cu bochan a duh tukmi kan Pathian a si cu. Zeitindah a kan ti? A thi khomi minung i bochan hna hlah u a kan ti. Minung i bochan hna hlah u a thi khomi a kan ti cu. Keimah ka bochan u ti. Bochan a duhtu kan Pathian a si. Cucaah Bawipa bochan bu tein pa le vialte hna na chungkhar ah ni nang um ding in Bawipa hmai ah kun cang u sih. na khuami ca ni nang um dingin Bawipa hmai kun cang u selaw Khrihfabu le kan miphun ca tiangin ni nang um dingin Bawipa hmai ah kun cang u si ti hi tuzan caan ah tawi tein ka chim khomi um siselaw a ṭhami um a si ahcun kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm. Kan pum caan hi pathum kan phan deng. Nihin lente kan i celnak zongah kan ba lai i a ngumi kan tang ngai ṭheo lai ti a ngumi pakhat hmanh an um lo. A ruang tampi chim ding um ko lai nain keimah nih cun kan pa le bulletin an kan suaipiakmi an thiam tuk caah si rua tiin ka ruah ko. Hi tluk rethei lakah khi i man lo lakah rethei ngai in kan civui a tlamtling khawhnak caah thazaang kan chuahpiakmi retheimi nan dihlak cungah kan i lawm ti zong kha vun chin chap ka duh. Caan a kan hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh, thluachuah in pe ko hna seh. Atu cu thangṭhat thluachuah thluachuah thangṭhat nak hla kan sa lai i kan zapi kan dir lai i a donghnak thlacamnak in kan caan kan donghter lai. Hallelujah, chan ṭha kan serpiak ṭhan tu Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa, kan i lawm tuk. Tuzan caan hna zongah nangmah kan i thangṭhatnak caan ṭha a thar in na kan hlanh ṭhan hoi cio ko tiah nangmah sinah lawmnak biachim bu in khamtu Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lawmnak he tla kan cam kan Pathian. Amen.